Sarthe Phangcho alongle aron re pen keche kebe aso kedothip adim KAAC pen ketharledam. Harmit ketharle keche aso aphan adim aklong kepekji arpu ke nelitum lapen KAAC atum ta arpu deng un-e. Ningkan thomkep aphi Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo keche aso aphan KAAC pen ketharle aputhak KATSSA pen kachoro. Kardom, adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Sarthe Phangcho alongle keche kebe aso atum kacherai pidet aputhak kedamtang apor ahut social media along pen danglok ke-ongdung hamphang asong atum kachesong pen Sarthe Phangcho amat setame along along court pen danglok revenue asai hem lapen Guwahati High Court along lamthama kedo-an Sarthe Phangcho si chehai-etlo. Laso aphi ta aron re pen kedo keche aso atum adim along pen kedamji alam amatsi avedet ajok Sarthe Phangcho abangke KAAC along an pale damsi kachiningri padodamlo. Laso ateng pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang bangso adim along aron re pen kedo atum aphan tharlepo pura lamchak chipiponlo. Laso alamchak kachipipon ateng pen kedamtang Phaikuni niphai 25 arni abangke Phelangpi along an JCB pen danglok raikom saikhi lapen armu okso cheponsi ketharle asai dengponlo. Kadokave chiri 25 alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan ketharle asai kedeng ahut kadokave humkep sose aron re pen kedo keche kebe aso atum ahemtun abangke JCB pen parupon-etlo. Lapuson asai mate ladak aron re along kedo atum aphan ketharle longlok abangke longle ahemphu Sarthe Phangcho sitame dojoije pin pensi chesonglo. Lapen alangli kesung along karjapdun thip arat do-an atum pen ajoksi lapuson ketharle asai klempon longlo. Lasi kachesong arat do-an aphan APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kachoro alamthe palipon. Neli ahin pen kipuji pu abangke pini ke ahok ladak Sarthe Phangcho alongle chiri 21 alongle along dak Paramananda Bhagat lapen Ramayan Chauhan pumyong amen ho lapen dak dolang doni don thom atum dak longle cheraidetlo, laso longle cheraidet ajok pen ningkan thomkep sose la Phangcho sangho kechesong nangkoklo. Seta pini kechundetlo. Laso chundet along abangke neli sitame ning aronglo. Lapen dak kachoro nangji abangke komatne inut banghini amen isi hini asong amen ke eno dak puke yo. Kachoro nangji pulo tangte neli ahin pen abangke amutpi ke rat aphansi choropo. Arjap thippo lapen ahemphu aphan. Ahemphu aphan tame kachoro nangkok athe ke lahelo, alangliphan ta longle chethak dak nang, longle abang nang namunjatpo pu ta lason ta penang an ke padok palang-olo he, seta alangli ta arjap thiplo, nangji te nangjilo. Pini arni an ke chundetlo. Lasi dak jasemet pet ke ilitum kadokave arat ta laso alongle longvek nangji pu along laso arjap thip mati di. Pen dak ke neli kacherap atum abangphu amen an jongsi puji pu tangte lake penang an doji, dak abangke than-edun-edetpo. Seta amutpi si pu nangkokpo, rat karjap ajoine si pini dak abang chundetlo. Lason thakthaksi PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan sitame KAAC ahin pen tharliponpo pusi Angtong Ingti pen aning chethepon. Jongsi PGR VGR alongle along ketharliji aphan ta ningkan 30 enthudet pulote lake kechokche dokokpo puta Angtong Ingti pen ningjeponthu. Lapen laso kachepatin abang ke avedet nangji, nelitum keklem, alangtum keklem laso abang hedi avedet nangji, laso ajoine pensi laso vophu kachithi pensi Karbi atum ke mo aphi ta keklem hedi, aning hang hedi titi. Lasi dak abang ke ilitum kadokave pu nangji abang lalo, ilitum rat karjap ajoine pensi chundetlo pule pudet na. Tangte la PGR VGR aputhak abang ke nanglitum ahin pen kopi puji? Lalo dak non isi chiri 21 alongle along pen katharle plot ke lake khei akesung kejok kalilang ke di. Muthe neli puji pu abang ke lake kengkam isi ke itum chejorlo. Lapen pini Karbi Anglong arat kachini nangji abang lahelo, ilitum jongsi arjap, ilitum jongsi chesong pulo tangte chun puke pini angtheklang alo. Lake angtheklang pamelo. Lasi jokta ningbiri, lapen jokta ningjeri. Chesong ta chunche, klemkle pu abang jokta ningjeri. Lake ningje kertanglo. Si kachesong atum abang ke lake chunji chokji pu abang si plengvekji pu abang si kaiketa ilitum ke ning do nangji. Lapen pini Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta ilitum chorolo. Ahokpetlo, alanglitum ke keklem nangji arpulo he. Seta la keklem arpu along ta ilitum rodun thulo pulo tangte alangtum ta keklem thuji aphan ke aning hang thu muchotpo pusi neli ning thelo. Lasi Ning kethe abang lahelo, dak pini Sarthe Phangcho alongle along pen la eviction klemdet pen abangke PGR, VGR alongle along ta eviction keklem phitpo pusi nelitum ning thelo. Lapen jongsi klemkledet, non la Chiri 21 alongle along ta ningkan 30 an apor endet pulotangte hadak abangke ningkan 40, 50 pulotangte le chokchedetpo. Lasi prapjin pen abangsi dak ta PGR along mata eviction klempo pu abangsi nelitum ke ning thepo. Lapen hadak abang jongsi apor enpik, panglenpik pulotangte kachesong abangke lake rat ke arpulo, chesongvek nangpo lake chun. Lasi kabor-i alongsi arnam nangchedodun angthek abangke Sarthe Phangcho alongle ahemphu vek abang sitame bangso alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle longvek nangji pura dode sangse kabor-i pon ajok KAAC ahin pen pini arni abangke tharle pondetlo. News report, KTV News. West Karbi Anglong District angkang Kheroni Police Station kaparlo Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo atum aphan Phaikuni niphai 25 arni KAAC ahin pen chepatirpi ponsi tharle pon-etlo. Bangso ketharle pen ajok don 10 sose keche kebe akhei atum abangke ladak hem rit avedetlo. Bangso aputhak rat chari asong lapen hamphang asong atum pen LSM Farm IB along pherangke amei padopon. Pherangke amei along Sarsing Engleng pen kaningje pon ateng ke Sarthe Phangcho alongle along aron re pen kedo atum aphan pini tharle pon-etlo. Latum aphan abangke longle kenamji aron amatsi ladak abangke ave apotsi alanglitum ahem ketharle-et pen puthot harmit mate dim klong kipithuji aphan abangke rat lapen KAAC atum along arpu ave. KAAC atum arpu abangke hem ketharle-et atum aphan ladak pen ketoithu lapen ladak pen kaprek Karbi Anglong adim aklong an setame adim aklong pekponpe ra Karbi Anglong pen angtan kepadam-etji aphansi klempon nangji pusi ningjepon. খোজো যে ব্যক্তিসকল যিহেতু অবৈধভাৱে ইয়াত আহিছে, প্ৰথম কথা। দ্বিতীয় কথাটো হ'ল, তেওঁলোকে ইয়াত আহি মাটি বাৰী কিনাৰ যিহেতু অধিকাৰ সংবিধানে দিয়া নাই, গতিকে তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰাৰ পাছত তেওঁলোকে ক'ত যায়, ক'ত থাকিব, সেইটো আমাৰ দায়িত্ব নহয়। আৰু এইটোতো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে সেই দায়িত্বটো ল'ব নোৱাৰে। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ দায়িত্ব এইটোৱে হ'ব যে তেওঁলোকক ইয়াৰ পৰা বহিষ্কাৰ কৰি পেলাই, ইয়াৰ পৰা তেওঁলোকক উচ্ছেদ কৰি পেলাই, য'ত যায়, য'ত থাকে, তেওঁলোক সেই উচ্ছেদিত ব্যক্তিসকলে তেওঁলোকৰ নিজাববীয়া সিদ্ধান্ত হ'ব এইটোতো। তাত আমাৰ ক'বলগীয়া নাই। কিন্তু কাৰ্বি আংলঙৰ ভূমিত তেওঁলোকে পুনৰ যাতে সোমাব নোৱাৰে, যাতে বেলেগ ঠাইত কাৰ্বি আংলঙৰ ভিতৰত মাটি বাৰী লৈ পেলাই যে অবৈধভাৱে বহিব নোৱাৰে, তাৰ কাৰণে জিলা প্ৰশাসন আৰু অট'নমাছ কাউন্সিলেও দৃষ্টি ৰাখিবৰ কাৰণেহে আমি আহ্বান জনাইছোঁ। Pini arni ladak Sarthe Phangcho alongle along aron re pen keche kebe aso atum kedo atum abangke arvi ar-e pen le langdam setame ladak kedoji lapen ladak vote kejok longji aron amatsi avepinlo. Lasi pini ladak pen ketharle pulote lake Karbi Anglong pen amatsi ketharlelo. Lasi latum aphan abangke Karbi Anglong arlo pen amatsi padamjui nangpo puta pherangke amei along Angtong Engti pen ningjeponthu. Eviction mate ketharle pu abangke kopi apotlo? Pulotangte hong pensi kevang lapen dak ke komatne alongle along aron re pensi kedo. Si aron re pensi kedo pulotangte lake Karbi Anglong aso ke kalilo. Lake theklor alamlo. Voiphit ta dak kedo abarim puta hokon helo. Lasi arvi pen le lang, ar-e pen le lang seta Karbi Anglong arlo kedo longji lapen vote kejok longji aron abangke avepinlo lake. Nahok pen le lang seta. Lasi nelitum ahin pen kekroi abang lahelo, dak pen ketharle pu abang lake, dak phelangpi pen kali, Karbi Anglong pen ketharle pu abangsi pini Karbi Anglong Autonomous Council kepangdak nangpo. Lasi Karbi Anglong pen angtan chujeng batjir seta Karbi Anglong pen angtan si ahem arit kedo nangpo. Karbi Anglong arlo ke kalidet nangpo. Lasi vote kejok ajakong pen kechenglok, hem rit kachikim dak ke asim sap masi dak Karbi Anglong arlo ke avedet nangpo. Pini lapuson ketharle pon abangke KAAC aphan chorolo. Bonta lason thakthak keklem pon nangji dopiklang. Lasi Sarthe Phangcho ahem adunghet kedo Chandra Singh Dera alongle chiri 10 setame Sitaram Pal pu abangke cheraipidetlo. Kheroni Girls School alongle ta cheraipidetlo. Agriculture along ta cheraidetlo. Lasonsi kaprek kaprek adim keche aso atum kacherai dopiklang. Lasi laso asai do-an setame KAAC atum prapjin pen katharle asai prapjin pen dengpon nangjilang puta pherangke amei along Litsong Rongphar pen ningjeponthu. Tebok Terai alom alamlo, dak phelangpi alongsi non dak akisung alamlo. Non Sarthe Phangcho alongle asonthot pini non lang nang pulote dak la Sitaram Pal Chandra Singh Dera alongle ta cherai bor-idetlo. Pini dak la Kheroni Girls School alongle tong cherai bor-idetlo. Departmental and Soil Conservation alongle hala ta cherai bor-idetlo. Sonthot si dak ilitum along theklong ex VDC chairman ake hai dak la Dhonsing Dera. Dhonsing Dera alongle tame ladak la Phelangpi krongthom along lo, la Daily Bazar la Phelangpi ahithi along mat ke, ladak mat ta hadak kaprek prek akeche atum si dak longle abang cherai bor-idet lo. Ko halaso abang si ahokpet abang court pen ta case kehai-etlo. Hadak court pen a case chedan-et kehai tanglo tame non anta halatum aphan kephlungji kethurji aphan ke non athang nata angring abang avelang amatsi abang si non ladak ta cherai bor-idetlo. Lasi halaso along kala kadokave jokjak la non akesung angdeng angdeng do-an abang ilitum abang chethanlo si halaso abang ke Team Karbi Anglong atum abang jasemet pet council kachari atum abang tongsokot pen laso abang klemserak nangpo. News report, KTV News. Kedamtang ningkan thomkep pen longle phelang apatta dokok aphi setame Sarthe Phangcho alongle angtan pen kevang keche aso atum longle cherai pi-et si keche aso atum kedo kethak aphai aphi ong nangchepa-ongbomlo. Bonta Sarthe Phangcho abang ke bangso longle kachelongji aphan setame penang an akesung dokoksi along along court chedanbomsi nanghaibomlo. Bangso apor ahut rat asai klembang atum kachesongpi lapen KAAC aphan kachiningripi ateng pensi kedamtang Phaikuni niphai 25 arni abang ke KAAC atum ahin pen ketharlepi asai dengponlo. Bangso ketharle pidam aputhak KATSSA asong atum pen KAAC kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachoro pajirpon. Bangso ahut KATSSA ameiphu Samson Ingti pen kaningjepon ateng ke khei lapen longri apharman lapuson ketharle dam mate keklemdun hai abang ke KAAC CEM Ronghang asangho aphan setame chorovek nangji pusi pherangke athengno ningjepon. Phelangpi Sarthe Phangcho alongle ajir keding lui pen akachesong lapen ahemphu atum, kachekrong longle ahemphu atum, nelitum aphan council atum nangrap pidun nangji pu alanglitum kachohang kachiningri pen ajok pini Karbi Anglong keja atum mate kai tame alanglitum ipengvet kedo Team Karbi Anglong akeja lo CEM akehai. Alangli chepahemphu ponsi pini Sarthe Phangcho alongle along eviction mate katharle asai dengponlo. Labangso asai kedeng ketheklong pen ajoksi pini nelitum KATSSA hamphang asong setame lapuson akeklem akedam abang ke mesenlo, methang khei longri aphan akamathalo, lapen alanglitum rat aphan kamatha, methang akhei, methang longri aphan kamatha si alanglitum ajir dingtui pen seta isi kamatha thip lapen keton-e ketonnang pen ajok alanglitum pini arni an abangke rat athengno mate alanglitum Sarthe Phangcho alongle abangke je parok ahom kona mana aso kacherai thip. Nohok pen kevang Bihar, Bihar pen kevang Bihari, Rajasthan pen kevang Marwari, lapen Bengal pen kevang Bongali, Bihari, kan nana la dopiklo, bonta pini abangke Karbi Anglong tame methang jakong, council ajakong chepherangsi pini labangso asai keklemdun abangke nelitum ahin pen setame isi akero pi. Lapuson khei longri apharman keklempi along abangke nelitum KATSSA asong penta arjapdun thipji. Khei aphan keber thip adim along abangke pini KAAC atum kachepon a-JCB pensi artap pidam phunlo. Lasi lapuson khei longri apharman angthin kachepatheplut asong japo Karbi akhei angbong nangklang nangjilang. Lapen lapuson abangphu along abangke khei do-an atum ta chetodun thipji puta ningjeponthu. Atum aphan alanglitum pini keplung phun pu abangsi nelitum ta thekdun longlo, ning aronglo, ning chethelo, lapuson akeklem a-leader abangke ilitum along lapuson alongsi ilitum Karbi along ta avi, Karbi avi along lapusonsi amahang thekbom nai. Lapuson angthin kethe, lapuson keklem plut a-leader abangsi itum kenangji. Chongthui chobai a-leader nangne. Kechongthui chobai pen rat aphan kepalu kepalong pen kechepahai ji pu a-leader abangke nangne. Seta Lapuson keklem plutji aning angthin kedo atum aphan ke ilitum ta chisong pidun lonang, ilitum ta arjap pidun lonang, alangli phiphi ilitum ta kadokave Karbi solangdo atum ta lapuson aphan ke jakong horang ilitum chipidun nang. Lahelo nelitum dak methang asai ahem pen pini solangdo Karbi arat aphan sitame ning isi ni, ingthin isi lapuson apor keduk kesung ahut rat atum akemang, rat atum akachisong ase karju ta ilitum Karbi hiyan si pini klemlo. Tongthethe ko bang alanglitum aphan ta penang angsong atum, ba nelitum sitame ning kechethethe ning chibebi atum ta dolo, ba alanglitum aphan chokche kipu ta dolo, alanglitum aphan kapinrem pinthi ta dokoklo, bonta halatum seta nelitum abangke katsa hamphang asong pen. Lasi ajat asai sitame khei kesung ahut keklem kedam hai asongja aphan abangke Karbi Anglong arat do-an atum ta chetodun nangji pusi Karbi Anglong arat aphan katsa pen kachiningri padopon. News report, Harsing Ronghang, KATV News. Ingdeng 13 chiklo jonni pen eboi Lokhimon adovan kahumri amei kepaman. Kedamtang Phaikuni niphai 24 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang Langsomepi Lokhimon adovan along ingdeng 13 chiklo jonni pen ephong dovan longri kachihumri amei padopon. Dovan longri amei pen kachepatirpipon bangso amei along dovan along tin along sitame bangso amei pamanponlo. Bangso amei along alohi sarpo aman pen Dhoniram Rongphar kachetongdun along dovan longri amei achunbang Raju Tisso, Dilip Singh Hunse lapen Rukasen English LP School along Headmistress IT Terangpi pen danglok rong asar rup asar atum sitame bangso amei along chetongdun rinti. Nelitum bangso dovan kachihumri amei along isi angthek abangke Kuru Lokhon Ingti Hensek akemang lapen alangli nangkethan ateng pen kekroi ahin punoi, kisi kejen ahin punoi, alang mati kurusar nangkethan ateng pen kedam thekji aphansi jasemet bangso amei along chethan chimum pon longpo pusi bangso asai dengponlo pusi ningjepon. Kemang mate labangso amei kedengpon abangke nelitum kemang abangke lalo athepi ke-enpon abangke chiklo jonni pen eboi dovan humri amei pusi nelitum athepi enponlo. Chiklo jonni pen eboi dovan humri amei pu labangso aputhak abangke lahenlo, nelitum isi dovan longri angkang dovan hum 36 do, nelitum kadokave pangrumpet pen la dovan hum 36 angbong pen adovan tin sitame nelitum labangso asai mate labangso amei labangso ajai mek kedengpon do. Lasi pini labangso ajai mek kedengpon pen nelitum isi Kuru Lokhon Ingti Hensek akemang mate Kuru Lokhon Ingti Hensek nangkethan aron ateng pen angri isi lapen kekroi ahin punon, kese kechek ahin punon, kurusar kopisi nangkethan ma halaso abidhan ateng pen, halaso asai ateng pen nelitum angri kepadoji aphansi nelitum labangso chethan chimum, chethan chepare pu labangso asai Lokhimon Songkho pen directive mate Lokhimon Songkho pen nelitum aphan nangkepinkhat ateng pensi nelitum labangso ajai mek dengponlo. Lasi nelitum dak kadokave kekroi arat do-an pen nelitum ason ason lun lam pen chenglok kadokave kekroi nangji aputhak do-an tame arsikjit arsikjit alamthe tame nelitum chethan chimum pon longpo pu akemang pensi pini nelitum labangso ajai mek dengponlo. Nelitum bangso asai kepachunji aphan abangke Arnam ahirjume pen ajok thangnat akesung sitame ave. Athe bangso asai kepachunji aphan abangke nelitum adon tin kachirung lapen tebok terai atum nangkacherap chetodun pen ajoksi bangso asai abangke mesen pen pachun pon longlo puta than ponthu. So lasi labangso asai kepachunji aphan abangke nelitum thang kasiksak ta ave, Arnam ahirjume pen thang siksak ta ave, lasi labangso asai kepachun ponji aphan nelitum ladak Langsomepi Kiling arong pangrumpet pen don 22 do, la don 22 pen nelitum edon pen tangka 2000 chirunglo, lapen anpar sitame dak nelitum tebok tebe adovan pen sitame lason cherap sito, dovan ehum pen kobane sang lim 50, la lim 50, ako tangka 500 ba 3000 lason dak thaksi penang an adovan la chitebok chitebe adovan pen an pu cherap sito si chini labangso asai abang nelitum pachun ponlo. Socheng Dhenta pen Bharat Phangcho, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.